Orukiiko oru rubaire rwebembeire mukuru w'entebe ya katano ahabwa Sheema District, Jemimah Buhanda hamwe n'abeebembezi abandi. Tugiire kushanga twashanga hariho abeebembezi abatarikukora mirimo yaabo okuba twine nka levels nka parish chiefs nooza kushanga batarikukora gye mirimo yaabo hati oza kushanga oshanga baakubaire nibagyenda nibareeba eby'obuyonjo oku biri omu maka g'abantu kwonka tibakukira kuzayo. Ab'emiruka nibo baakubahuumuza tibakiine mugasho eki bakukora ahabw'okuba itwe ba chairpersons niitwe bakwenda kandi abatakutunga mishara. Hati omuruka we natunga omushara gwa gavumenti, chairperson LC two LC one takutunga mushara kandi nibo bakukora emirimo enyima. Kansara orikujekyera abakozi ba gavumenti ahabwa Sheema District, Dan Muhigizi agize ngu bahingwize kukora ripooti ahu bahaire mukuru w'abakozi ninga shi mwete CAO esabiiti ibiri zonka kuba yahindura abakozi aba ninga babebingire. So nyowe ninteekateeka ngu ab'emiruka aba nituza kukora reports tuzitware owa CAO agire eki oku yaba handlinga kitari ekyo titukwija kutunguka ahabw'okuba entunguka neeruga ahansi. Kwezi naabaasa n'obutaizamu omu murika gwe nainga naabaasa obutareebekamu kugira ngu abaase kureebeka ngu yaakora naitwe twakwatanisiza hamwe. Ekirikusangira ngu nk'abantu waaba noofuna nk'omuntu ataine toyireti tihaine h'okumuhikiza ahabw'okuba abantu abu turikukora nabo tibatuura aha mirimo kureba ngu bariyo nibakora emirimo yaabo ei baagizire ki. Omwaka oguhweire, egomborora ya Kigarama niyo ebaire neesingayo kuba kubi bwanyima y'abantu kurwara emira, obwitsi, ab'okubaaga embwa hamwe n'okushanga ngu amaka agarikurenga omuri 400 gakaba gataine kamina kandi abeebembezi bakigambireho. Itwe twehiireyo munonga nk'abeebembezi kureeba ngu twakora munonga n'abantu abatekinokuraatisi kureeba ngu baakora eki bahikire kuba nibakora twena twakorera hamwe. Nahabwekyo ab'emiruka bo tibaine mugasho, tibaine mirimo ei bakukora. Mukuru w'entebe ya katano ahabwa Sheema District Jemimah Tumwijukye Buhanda arabwire abakozi ba gavumenti kumanya ekyabashabiise emirimo. Ningira niinyenda ngu omuntu ku akwija kushaba omurimo aba akunzire kushaba omurimo. Ku oraashaba omurimo really kora. Ebi eby'okuza aho okaza kukongora nikiba nikimanyisa ngu niiwe oriyo nooyekongora ahakuba obu waashaba omurimo na baingi abaabaire nibagwenda kandi iwe okagutwara. Mbwenu naaniinyenda ngu ku oba nookunda ekintu okikorererera, okitaho amaani kandi okita aha mutima. Gashakwa Michael Atwakiire.